kiriya. Kiriya, kiriya. IPFT long live. Long live, long live. Long live, long live, long live. Long live, long live. Long live. Long live, long live. IPFT ni Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Long live, long live. ATISA long live. Long live, long live. IMW long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. UDIPFT long live. Ambasani division paikha chini oro tabuk chini East Kailashahar division. Aboni bisingo chwng tabuk chwng oroni hini rally khai chini 36 mile chini thwngna jaga horni je night khainai jaga oro chwng thangwi night khainai. Oro hini chwng borokno lam sugwi tlangnai ebong chwng boni bagwi tam khaiman ba chwng iko twi bebosta khaikha. Chai chini borok rok, borok bai baksa youth IPFT phan baksa khlaiwi chini jehetu chini demand Tipraland, o Tipraland no maya sa andolon khaina bagwi gosimani bagwi chwng o andolon ni bagwi no tini kosto khai chini youth IPFT rok belai kosto khai tini Kanchanpur Anando Bazar ni hini tini 3-4 din himani bisingtwi o tabuk chini ani division phaikha, o division no chwng lam sogwi tlangnai. Chwng tongnani chanani bebosta chwng motamoti thik khai tongkha. Nok huk ebong je manmani chwng charinai obo tabuk ready khai tongo. Tini oro night khaikha khwna phungo chwng Teliamura bazar cross khai thanai. Abo dino soknai abo chini kwrwi chwng 12 din time mangjak, 12 din bisingo chwng thang thongnai ja doi mansak chwng doi tongo. Khumulwngo chwng oro program khai chwng khainai. Acha, oro thangmani pore Khumulwng. Khumulwngo chwng panda khaina bagwi chaitok tongo ebong o jaga o je dino je soknai o dino panda khai chwng o jaga chini rally. Bini mot bai soi da nwng bini? Na, ani kok ta boya. Tiprasa media wngwi no tabuk swk jora twi chini Tiprasa rokni kwbangma je jaga o twi kwrwi, current kwrwi, lama kwrwi, abo Tiprasa media ni bisingtwi no tabuk swk jora twi sara Tripura rajyo chini borok mase mani somosto wngmani abo nuklaimani abo Tiprasa media ni bisingtwi agi to lama kwrwi, kintu buini je, buini dophani borok je media rok chini Tiprasa media hai khe kebo kosto khe hapung hatai kasawi kebo thangya. Tabuk chini Tiprasa jesa media bo chini jara Tiprasani media wng tongnai rok belai kosto khlaiwi borok elaka elaka habwi borokni tamo bonchito wng tong omo naiwi tini sara Tripura borok nugwi tongo. Chwng bwskango chini Tiprasa media no teibo kuchuk kasuk obono chwng naio. Acha, hingke borok Ani mote wngkha obo ya, ang tai Tiprasa media wngmani bagwi no Tripura rajyo kaisa chini Tiprasa no naharjago hinwi ang asa khaio.